Tassami Aasavikkuat tipisiulaarlugu. Aallakaatitassiamilu peqataapput Svend Møller, Elisabeth Petersen aamma Arnannguaq Høegh. Aallakaatitassiarlu Maria Simonsenip 1985-imi aallakaatitassiaraa. Qeqertasussummiippugut. Nunaqarfik taanna ukiut 4000-it matuma siorna aasiffigiinnartarunarlugu najugarineqartarsimavoq. Qasigiannguit kujataani kangianniippoq Akullernut ungasinnani. Nunaqarfikumi tassani itsarnisarsiut nassaavi nunarsuarmi tamarmi alaatinaanneqarput. Tassaappummi inuit taamanersuaq nunatsinnut nunaseqqaartut pillugit paasissutissat nikananngitsut. Atortut assigiinngitsut ujaqqamit sanaaginnaanngitsut kisiannili saanermik, nassummik, qisummillu sanaat ukiuni 4000-ini qeriuaannartumiillutik aanaveersagaasimasut. Qeqertasussuk aasani kingullerni marlunni itsarnisarsiuunit uumasunillu ilisimatuunit assaaffigineqarpoq. Assaaneq Qasigiannguit Katersugaasiviannit aqunneqarpoq, sulisorineqartullu Katersugaasiviup nammineq akilersugarai naak aallarterlaajugaluarluni tapiissutaannarnillu ingerlalluni. Tapiissuteqarsimasut pingaarnersaraat Namminersornerullutik Oqartussat Qasigiannguillu Kommuniat kiisalu aningaasaateqarfippassuit anginerusumik mikinerusumilluunniit tapiinermikkut pisoqarsuarnik paasiniaanissamik piviusunngortitseqataasut. Aallakaatitat marluusut kingullersaanni nassaat ilaat tikillugit oqaluttuarissavagut, assaaqataasunik oqaloqateqassaagut, nassaarpassuillu tamakku qanoq suliarineqarnissaat saqqummersinneqarnissaallu eqqartuussavagut. Atortui siulliuteriartigit. Eskimologimik ilisimatusartoq Hans Lange Qeqertasussummi Saqqarmiukoqarfimmik nassaaqataavoq, aasallu tamaasa assaaqataasarpoq. Atortut assigiinngitsut nassaarineqarsimasut qimerluujutigalugit oqaloqatigiippugut. Tupersuaqqamiippugut assaasut nassaarisimasaasa ilaat. Takornarianut takutitassatut saqqummerneqarsimasut. Suminngaanniit aallartissanerpugut, immaqa uangaana aallartikkut Hansi, una qisumineq takkajaarsuaq sunaana? Taanna qisu pisisserisimavai. Taava una qassit immaqa 50 centimeterit takitigaa. Taavalu takussutissaa ima nuua. Tassani allanaasartaani qilerfia takussutissaavoq. Tassa taanna pisissaq angilaartorujussuusimavoq. Taavalu takusinnaallugu qanoq sakkortutigisinnaasoq taanna pisissaq. Immaqa tuttunniutigisarsimavaat. Tassa immaqa piniarnermini annerusumik atortarsimavaat. Aammami qarsuk nuuinnaq nassaaqarpoq. Tassa taanna qarsuk nuua. Aatsaat siullerpaamik taamaattumik nassaartoqarami. Tassa amerlanertigut nassaarisaaramikku qarsuk uluusartaannaa. Taava massakkut nassaarineqarami uluusartaa qisuttalik, tassa atasoq. Siullermik taakku nassaarineqartartut uluusartaannarigami, taava massakkut qisuttalik nassaarineqarluni. Taavalu tassanngaanniit makkua siornatigut assaanermi uluusartat aalajangiunneqarsinnaallutik qarsumut uluusartarisimagaat. Kisianni massakkut tassa uppernarsineqarpoq qarsuk uluusartarigaa. Suu, tassa massakkut takuneqarsinnaalerpoq makkua uluusat angissusiit malillugit sunut atortarsimaneraat. Qisuttaa taanna suua? Tassa immaqa tassa qisuuvoq. Qissiaq. Qissiaassuaq. Tassa annerusumik qissianik qisunik atortarsimapput. Taava aamma tamakkua assaanit ingerlanerani qissiat aamma nassaarisarpagut. Ilai ikumanikuusarsimagami qernertuinnaasarput. Ulussaa taanna qarsup imaat. Qisuttaani qanoq ililluni aalajangersimasinnaava, putuinnaq takusassaqanngilagut soorlu kikianneqarsimassaguni putoqassagaluarami imaluunniit kikiannera ersissimassagaluarami. Qanormita ililluni aalajangersimava? Tassa uluusartaa taanna ikkutiinnarnikuuvoq, naluara annerusumik takussutissaqarnersoq. Kisianni taanna uluusartaa qisuttaminut ikkutiinnarnikuuvoq. Taavalu qisuttaa inngigissarsimalluni uluusartaata ilusia malillugu. Suu taanna qisup uluusaq ilusigalugu sananeqarsimavoq. Taavalu takivallaarani. Tassa imaattarsimagunarpoq qarsutik. Qissianinngaanniit katiterlugit qarsuliortarsimapput. Taava sakkunik allanik savimmik takusassaqarpugut. Tassa taakkua savi nassaarineqartut ujaqqanik sanaajupput. Killianik. Killianik, aap. Taavalu ilai marlunnik ipeqartassami inngiginnissarneqartarput. Kiinaqarlutik. Ilaallu ataasiinnarmik kiinalerneqartarlutik. Tassa ilagaat amernut atortoq tassa kiliortuutaat. Marluupput, saneraanut kiliortuut taavalu siumut kiliortuut. Taakkua avataatigut qarsup uluusartai nassaarineqarput. Aamma uluusartaq ilaa soorlu una qorsorpaluttoq ujaqqamik immikkukajaat ittumik sanaajusimagami. Tassa taakkua ujaqqat maani Qeqertarsuup eqqaani imaluunniit Qasigiannguit avannaatungaani taamaattunik ujagaqannginnami. Taava imaassinnaavoq arlaatigut pissarsiarisarsimagaat. Tuuk amerlasoorpassuit nassaaraangat. Annerusumik atortarsimavaat tuukka immaqa 5 centimeterit angitigisoq. Taassuma avataatigut tuukkani assigiinngitsunik sisamanik nassaarpugut. Tassa imaattarsimagunarpoq ukiakkut sikoqartillugu sikuminngaanniit tuukka atortakkat taavalu aasakkut soorlu angalaarnermi tuukka atortakkat. Sananerit peqqissaarluinnaqqissaagaapput. Suu, eqqarsaatigissagaanni sakkorisimasai annertoorsuunngikkaluarput kisiannili makkua soorlu tuukkat taavalu qarsut pisissit sananeqarsimasut sanalluangaasorujussuupput. Eqqarsaatigigaanni taakkua sakkorisimasaat taavalu sanasarsimasaat assorsuaq kusanartorujussuupput. Illumik assaanermi alussaatitut ingajattoq kisianni akunnakkami angigaluarpoq kisianni manissuugami taavalu isumigut tigummiveqarluni. Taanna akunnakkami alussaataasinnaanera. Manissukujuinnaagami qaarajuttoqarani. Suu taavalu tigummiveqarluni. Arlaannik immaqa atortarsimavaat. Siorna puuguttani nassaarfigisap eqqaani nassaarineqarpoq. Taava taakkua illumi atortunut ilaallutik. Nassaarineqartut ilagaat meqqut, taanna meqqut timmissap saanianinngaanniit sanaajuvoq. Taavalu immaqa 4 centimeter takissuteqarluni. Amitsuararsuulluni taavalu sanalluangaasorujussuulluni. Ullumikkutut meqqutit iluseqarpoq. Taamaallaat allaanerusutigiinnarpaa timmissap saarani sananeqarsimagami. Aamma najugalaarami. Suu, najugalaarami taava aamma meqqutinik allanik aamma nassaarpugut. Uuminnga meqqummik anginerusut, silinnerusullu. Kusanarluinnaqqissaarpoq taanna meqqut amitsualaarsuugami inngigilluinnaqqissaarlunilu. Tupinnaqaaq sannarissimassusi. Tamakkua sanasarsimasaat assorujussuaq tupinnarput. qanoq taama sakkui annertorsuunngikkaluarlutik kisiannili inuttaa aamma sinnerissimasorujussuuvoq. Aammami ammip sinnikuini nassaartoqarpoq. Suu tassa assaanerup ingerlanerani nassaarineqarpoq tuttup meqqui taavalu puisip amiata ilai. Tamakkua annikitsuararsuarmik nassaassaapput. Kisiannili nassaaneq ilaallutik. Aajuna aamma imaat nannup saarnga. Putuneqarsimasoq. Eqqartorneqarsinnaavoq putuneqarsimasoq imaluunniit ukiup ingerlanerani allanngorsimanersoq. Kisianni saanilerituup Morten Meldgaard nuannariinnarlugu oqaatigaa qarlortaatigisimasaa. Tassa aamma misilissimagamiuk qarlortaatigalugu nipiliorsimammat qarlortaataasorisima. Suu, ingerlaannangajallugu misilikkamiuk. Misilaariaruk qarlortaatigalugu. Tassa putuatigut supoorlugu. Aamma nassaaq alutornartoq ilagivaa nattorallip niaquata saarngata ilaa imaat. Siggui aamma ilaallutik. Suu taanna taakkua nassaat ilimanarpoq nattorallip niaqorigaa. Taavalu aserorneqarani, aserorneqarpiarani, tamangajammi atalluni nassaarineqarami. Alla atortut alla eqqaasagutsigit aamma aajikkua imaat aarrup soqqai qulloorneqarsimasut. Suu taakkua assaanermi ilaatigut takusassaasorujussuupput. Kisiannili ataasiakkaarlutik soorlu amitsuararsuullutik. Kisiannili ilai nassaarineqartarput qilernillit. Tamakkua immaqa arlaannik atortarsimavaat. Makkua atortut nassaarineqartut tamaasa ataatsimut oqaluttuarissagaanni periaasii pissusiilu taama ukiut amerlatigisut matuma siorna piusimallutik inuttarisimasaat saqqarmiut taakku siuligut siullerpaat assorsuaq siuarsimasimapput. Suu tassa takussutissara qanoq sannaritsigalutik. Tassanilu atortut, soorlu piniarnermut atortut, assorujussuaq kusanarlutik. Taavalu peqqissaarluni immaqa tamarmik suliaallutik. Kisianni tassa angallatit sinnikorisinnaasaannik nassaartoqanngitsoorpoq matumuuna. Suu tassa siornatigut aamma nassaartoqarnikuunngilaq angallataasinnaasunik soorlu umiaq imaluunniit qajaq imaluunniit qamutit ilaanni. Nassaartoqarnikuunngilaq. Taakkua eqqarsaatigineqartarpoq ullutsinni nalunnginneqartunik qajanik umianillu assingajaanik aamma peqarsinnaanera. Tassami pinngitsooratik angallateqarsimassapput, apeqqutaaginnarpoq qaqugu nassaarineqassanersoq. Suu tassa imaakkami assaaffigisaq aamma apeqqutaasarami. Ilai tamakkua atortut imaluunniit saani assigiinngitsut ukiup ingerlanerani nunguttaramik. Taamaattumik takussutissartai annikitsuararsuupput Saqqaq kulturiminngaanniit. Tassa makkua nassaat saanernik qisunnillu sanaat aanaveersarneqarsimanerannik pissutaavoq qeriuaannartumiikkami. Suu tassa nuna assaaffigisarput assaanit ingerlanerani aporfigisarparput nuna qerisoq. Taavalu ullup ingerlanerani immaqa 3-4 centimeterimik aattarluni. Taavalu nuna taanna aakkaangat aatsaat assaanerput ingerlateqqissinnaasaratsigu. Taava attakut tikilaariartigit. Attakuni nassaassaapput Saqqarmiut nerisaasa sinnikui igitaallu allat. Attakut misissornerini paasineqarsinnaavoq uumasunik sunik piniagaqarsimanerat, sorliit nerisarsimaneraat, sorliillu nerinagit amiiginnartarsimaneraat, sorliillu uumasuutigisarsimaneraat. Aamma paasineqarsinnaapput atortorisarsimasaat suullu kasiilertarsimaneraat. Attakuni assaavoq uumasunik ilisimatooq Morten Meldgaard. Når det er højvande, så går den helt op til møddingen her og skyller nogle af de 4.000 år gamle knogler ud i stranden. Så man kan se, hvordan skrænterne bliver eroderet væk, bliver sådan, ja, gnavet væk af havet efterhånden, og hvordan alle tingene bliver skyllet ud. Så det er på tide, at vi kommer og prøver. Attakut uku ulinnerat tikittarpai, taamaattumik iluatsitsivugut neriorneqarpallaannginnerannik nassaarigatsigit paasiniaaffigalugillu. Misissornialeratsigit nuna avissiffigaarput meterinik arfinilinnik takitigisumik, meterinillu pingasut missaanni silitsigisumik. Attakut portunerpaaffimminni meterip aappaa qeqqanik issussuseqarput, pukkinnerpaaffimfikkullu meteri missiliorlugu issussuseqarlutik. Nunap taamani ukiut 3.000, 4.000 matuma siorna sissaasimasut qaavani saanikut akulikitsuararsuupput amerlasoorpassuullutik. Taakku pisoqaassusersiorneqarmata paasineqarpoq ukiunik naatsorsuineq sioqqullugu 2100-ornisaasut, tassalu ukiunik 4.000-ingajannik pisoqaassuseqarlutik. Qulaatungaani saanikut ukiunik naatsorsuinerfik sioqqullugu 1800-ornisaapput, tassalu ukiut 300 taakku ingerlaneranni manna inuppassuaqartarsimavoq, piniagassaaleqinarsimanngeqaaq, sorpassuarnillu maani pisimasoqartarsimassaaq. Saanikut qaleriiaat allersaasa qaavanniittut akuttusiartuaarput. Tassalu paasisinnaavarput qeqertasussuk ukiut 300 taakku kingorna akuttunerusumik najorneqartarsimasoq. Tassalu aamma saanikut atortukullu ikiliartorput. Attakuni qaleriiaat allernit qullernut tassaapput ukiuni 1000-ini najorneqartarsimaneranut takussutissat, tassa inuit taakku siullerpaat nunatsinniissimanerat tamakkerlugu. Uumasut suut taamani inuussutigisarsimavaat? Qaammatip matuma ingerlanerinnaani uumasut saanikui 50.000-it missaat katersoreerpagut, amerlanerpaallu puisit saanikoraat, tassa aataannguit imaluunniit aataavaqqat natsiillu saanikui. Taava aamma natsersuit saanikuinik ussuillu saanikuinik peqalaarpoq. Aamma timmiarpassuarnik pisaqartarsimapput. Naajat, naajarluit, malamuit, taateraallu kiisalu appat, serfat, apparlui aqissillu. Ippassaani aamma nassaarileriallaratsigu nattorallip niaqua. Immaqa taamanersuaq kiannerusimavoq, ullumikkummi maani nattoralinnik takussaasoqanngingajavimmat. Nunaqaani uumasut saniatigut aamma arfernik piniagaqartarsimapput. Illukuni nassaaraarput arferup immaqa arfivissuup kiasia. Aamma soqqaat, soqqarpassuit immaqa allunaassiarisarsimasaat nassaaraavut. Taakku saniatigut atortut arferup saarnginik sanaat nassaaraavut. Kisianni ilisimaqqissaanngilarput arfernik piniagaqartarsimanersut imaluunniit siluliariinnartarsimaneraat. Arfanniutaasinnaasumik suli nassaanngilagut, kisianni uanga nammineq isumaqarpunga piniartarsimassagaat pingaartumik arferit arriinnerit soorlu arfiviit. Aamma nannup saanikumininnguanik nassaarpugut. Tassa siulliata assaataata ilimernga. Passunneqarsimasoq erseqqilluinnarpoq mannguanilu putoqarluni. Isigileriaratsigu qarlortaatiginiarlugu misilikkatsigu nipparatanguarpoq. Immaqaana Kalaallit Nunaanni nipilersuut siullerpaat nassaarisimagipput. Uumasummi allat saanikuini nassaarpisi? Suu, aalisakkat saanikuinik nassaarpugut. Nataarnat qalerallilluunniit qimerlukui nassaaraavut, kisiannili sorliup arlaata pisatarineraa naluara, aatsaat sanilliussinikkut paasinarsissaaq tamanna. Kisianni tassa paasivarput aalisakkanik taamaattunik aalisarneq taamanersuarli inuussutissarsiutaalersimasoq. Usi aamma tuttup saanikuinik nassaarpugut. Tuttut piniagaalluarsimanerannut aamma takussutissaapput atortukut tuttup nassuanik sanaajusimasut, soorlu tuukkat sakkullu inngikissut allat. Aammami tuttup meqqumerngini nassaarpugut. Attakuni qeriuaannartumiissimariaramik meqqut sananeqaataat allanngorsimanngillat, nassaarpugullu qilertanik arlalinnik. Uumasut sinnikuinik allanik nassaatta ilagaat niviukkat puulinngortut puui. Maani assaatillutik niviukkanik mitsimasoqartaannarpoq. Sunaaffali taakku siuliisa sinnikuini aamma nassaassalluta. Qaleriiaat ilaanni quperlut bowlinggortut puukorpassui tuusintilikkuutaat takussaapput. Niviukkat miffissaaleqisimanngeqaat aamma paarnat kigutaannik ataatsimoortunik arlalippassuarnik nassaarpugut. Sivisujaamik isumaliutigisimavarput paarnat kigutaat taakku taama amerlatigisut qanoq ilillutik attakkunut pisimasinnaanersut. Taava eqqaalerparput soorunami annani aamma eqqaavigisarsimassagaat. Tamakkuma aamma takussutissaassapput ukiut qanoq ilineratigut Qeqertasussuup najorneqartarsimaneranut. Suu, tassa aamma soqutiginartut ilaat taanna. Paarnat nalaanni manna nunagineqartarsimavoq. Aamma puisit saanikuisigut takusinnaavarput upernaakkut maaniittarsimasut. Kisianni naluarput ukiukkut nunagineqartarsimanersoq. Tamanna paasisinnaavarput puisit terianniallu kigutaat qupillugit. Kigutit quppaanni takuneqarsinnaammata nigaliusat taartut qaamasullu. Taartortaat ukiukkut pinngortuupput qaamanerillu aasakkut. Taava nigaliusap qalliup qanoq taattoqarnera naapertorlugu oqaatigisinnaalissavarput aasakkut ukiukkulluunniit pisarineqarsimanersoq. Isumaqarpunga ukiukkut aamma manna inoqartarsimasoq. Tassami natsiit saanikorpassuinik nassaarpugut, taakkulu immaqa ukiukkut allusiorlutik pisarisarsimassavaat. Arfiviup saanikuinik nassaarsimanerarputit, arfernimmi allanik? Arfiviit tikaagulliillu saanikui nassaaraagut kisiisa. Qilalukkat qaqortat qernertalluunniit saanikuinik suli nassaanngilagut. Maanngali ungasinngitsumi qilalukkat qaqortat saanikuinik nassaarpugut. Oqarsinnaavugullu tamakkuninnga piniarnissaminnut atortoqarsimasut. Taamaattumillu maanimiuusartut aamma qilalugartarsimassagunarput. Piniarnerminni periaaserisarsimasaannik paasisaqarpisi? Ajornakusoortorujussuuvoq tamanna paasisaqarfigissallugu, tassami nassaagut tassaapput nerisat sinnikui. Kisianni qanoq puisinniartarsimanerannut tuukkat takussutissaapput. Tassalu ukiuni nutaanerusuni piniariaatsitut iinnarsimassagunarpoq. Aalisaataasinnaasunik nassaaqarpugut, tassalu soqqaat, qulluukkat, aamma timmissat saarngi inngigissarsimasut nassaaraagut, immaqalu tamakku neqitserlugit malamunnik naajanillu pisaqarniutigisarsimavaat. Teriannissat immaqa pullaserlugit pisarisarsimavaat, kisianni pullataasinnaasunik nassaanngilagut, taamaattumillu tamanna uppernarsaatissarsiassallugu ajornakusuussaaq. Pisissinik qarsunillu nassaarpugut, tamakkulu tuttunniutigisarsimassagaat ilimanarpoq. Aamma qimmit saanikuinik nassaarpugut, Issittumi uumasuutigineqarsimasut pisoqaanersaraat qimmit. Tamakkua saanikui amerlanngillat, aamma uumasut allat saanikui kiggillit amerlanngillat. Tamannalu uissuummissutigineqarsinnaavoq. Amerlanngitsuinnarnik qimmeqartarsimapput. Thulekulturillu nalaani inuusunit qimmikinneralaarsuusimapput. Apeqqutaavoq sumut atortarsimassaneraat, tassami qamutit sinnikorisinnaasaannilluunniit nassaaqanngilagut. Taamaattumillu oqarsinnaanngilagut qimuttorisarsimaneraat imaluunniit nammattorisarsimaneraat. Assaasut inuit arlalissuupput. Amerlanerillu soorunami attakusiuut ilinniarsimapput, allanilluunniit ilinniagaqarlutik. Kisianni aamma ikiorteqarput. Soorlu Ilisimatusarfimmi ilinniartoq Elisa Petersen assaaqqataavoq. Elisa, una assatamininnguaq suliarisa sunaana? Ujaraqartorujuuvoq sunaasimanerpoq, kisianni ikkua siulii tuperfikuusimagunarami ikumatitsiveqarsimagami ingasarlutik. Taakkunga assersuutimisaarpaat. Kisianni suli ilaa assanneqannginnami naluarput. Tassa meterip affaa missiliorlugu ammavoq. Manna tikitat orpigaminersaarpoq. Tassa suusimassava? Siullermik uanga ima ikumanikuunasoraluarakkit taava ima ittorput oqarpoq imaattunngooq ukua. Orpiit nutaanngitsorujuit, nutaanngilisimarujukkaangamik tassa taamanna isikkoqalersartoq orpikkat qernertumik qalipaateqalerlutik. Ima taava taanna una assataminingueq imaattoq. Qanoq ilillugu assappiuk? Siullermik imaattoq ilinniartippaanga uuttortaqqaassannga. Taava uuttortarsinnarlugu, kisitsisai allassinnarlugit, titartoqqissaariarlugu sinaa. Tassa kippareqqinnaarteriarlugu. Assalerparput qaava. Tassa siullermik qaavagut imaattoq saattunnguamik ilanngartarlugu. Taamaalioriarlugu siparnimmut immiullugit taakku assariikkakka. Immiussinnarlugit taava ikaniipput nerrivik. Taakkua kuisinnarlugit aamma misissoqqillugit, misissorluaqqinnariarlugit aatsaat kuisarlugit. Issutaa tassa immikkoortiteqqissaarlugu. Suu, issutaa tassa immikkoortiteqqissaarpagut. Taava puussiaarannguateqarpugut imaattoq nassaaraangatta ikisiffigisinnaasagut. Nalinginnaanerusunik nassaarisarsimagamikkit ima. Saanikut, tassa saanikumininngua sunaagaluartoq puussiamik ikisarparput. Taavalu qisumernit puussiamik aamma ikisarlugit taavalu killiat ujaraasa ima sakkuliorlutik atortarsimasaat ima sannarlukuani manna peqalaartorujuugamik taava taakku aamma immikkut puussiaqqamut immiuttarpagut. Sunik soqutiginarsinnaasunik uani assakkannissaarpit? Siullermik tassa imaattoq uumasut ima puisi saanikuni ikittunnguanik nassaarama allanut naleqqiullugu. Taava kisianni taakku ikittunnguugaluarlutik ima puisisaarngi taavalu tuttusaarnga imaattorlu. Arferillu arlaata soqqamernga. Taakkua nassaaraakka taavalu alla imaattoq sakkoorannguusimasoq killiami sanaaq imaattoq. Qarajaataasimasorooq immaqa. Soorlu savi atorsinnaanngikkaanni arlaannik ima itersaliorniarluni puugutaasaasannguanilluunniit ilusilinnik taamaattunik qarajaat. Aammami nassaartuaannartassanngilasi sivisulaartumik ilaanni assaasassuusi nassaarnasi imaattoq. Qanoq misigisimanerpit nassaarneq ajulerlugu? Tassa nassaarneq ajulerluni ima soorlu sivitsortaq kisianni nassaalaarluni qiimmaallannartartorujuk aamma makku eqqatsinni assaasut imaattoq atortuineq nassaaraangami nillertarami tamatta ornillugit. Soorlu nuannersorujuk ilaannikkulluunniit uffa qaava siulliullugu qarajartussaq ammuinnarsuaq qarajaarusunnartaraluarpoq. Nuisipallakkusunnarpoq. Suu. Tassa nuisagaluarpataluunniit tassa piiaqqissaarlugu imaattoq. Ajussooq soorlu nuisalaartoq ingerlaannaq tamaani nusukkaanni. Tassa imaattoq oqaluukkamitsigut nuisalaaraangata, tassa nuisatiinnarlugit peqqissaaruteqqinnaarlugu appariartortittassallugu taanna assatarpoq taavalu nusunnagu pissusissaatut imaattoq tiguinnarlugu. Elisa, qanoq ilillutit illit assaasunut ilanngukkavit? Naa imaattoq ukiorluunniit atuarfitsinnut allagaqarnikuugatta tamatta allagarsinikuugatta imaattoq piumasut peqataasinnaasut. Taava uanga taamani peqataasinnaannginnama allamut aallartussaagama. Taava ima isumaliorama ima takusaannarniarlugit piffissaq arlaannik nalugakku qaqugorpiaq Aasiannukassanerlunga. Taava paasiniariarlunga suli maaneeriarmata ima taamaatinnginnerani angumeriniapallakkakkit. Ilinniarninni iluaqutigisinnaavigit maani assaaqataaninni paasisatit? Tassa uanga isumaqarpunga ima ilinniarninnilluunniit tassa atuakkat puigornartarnermik takunagit misiginagillu isumaliorpunga uanga ima taamaaliorlunga eqqaamanerullugit pissarsiaqarfiginerussallugu. Soorlu atuaraluarlugit taama puigornarlutillu ima takorlooruminaattartigisoq. Ima assaanermut peqataaqqinnissannik pilersaaruteqarpit? Tassa Assut uerivunga, ima piukkoortorujunga, ima assaasunut arlaannut peqataaqqinnissanut. Pissanganarpallaaqaaq. Taavalu aamma ima silami sulerujoorluni alianaattorujummik eqqissiivilluni nuannersorujuuvoq. Aammami assaasut inga illoqarfiaranngualiarisimasaat maani silaannarmi sulisuulluni assut iluarunarpoq. Tassa naatsorsuutigisimanngikkaluarparput taama imaat. Taamaattunik takunikuunnginnama taama atortorissaartigisumik ima takoqqaarakku assut tupigaara ima suliarilluagaallunilu aaqqissuulluagaama soorlu atortorissaaruterparujuit nassaramikkit ima isersimaartarfilerluni iggavilerluni. Qerititsivilerluni. Qerititsivissuimas tikeqqaaratta tassa taannarsuaq tupigaaq. Tupersaarmat qerititsivissaq isumaqarpugulluunniit suliaminnut atortagaa. Sunaaffa taquaasiviat. Telefoneqanngisungaannarpoq. Suu, tassa telefoneqanngisungaannarlutillu. Uffarfeqannginnami. Kissarsuup kallerup innitortoq imaat. Siatsivittalik tassa. Imassaq immiartorfippoq soorlu tamakkua asimi takunngisaannarlugit. Taakku tupinnalaartorujuupput tikeqqaarluni. Matrassersuit suut tamaasa. Orpigamernit Elisap assaanermini nassaarisartagai asiutinneqanngillat. Sunaaffa aamma marrianut sikassaatiliarineqarsinnaapput. Eqqumiitsuliortoq Arnannguaq Høegh aasaq manna Qeqertasussummiippoq orpikkanik ukiuni 4000-inik pisoqaassusilimmik katersiartorluni. Tassa ima sikassasiat misilikkusullugit katersorpakka. Tassa siorna imaat aasigatta paarnaqitit ikuallattarsimasaat arsakui katerserakkit. Taavalu Sisimiuni periarama imaat paarnaqullugit mannguinik katerseriarama aamma qeqqussanillu aamma taava ikuallariarlugit arsakui iluatigalugit imaat. Ilinniarneq atatillugit siorna marrerineq sammigakku taava tassa sikassasiatut atorniarlugit. Tassa siorna imaat taava katersikkakka assut inerneqarneq torrataavallaaqimmat taava tassa isumalereerlunga taakku paarnaqullugit mannguit torrallappallaaqimmat taava uku ima orpigakuit. Tassa misilikkusullugit ilaa ukiut 4000 nunamiinnikut. Tassa takerusullugit qanoq ilerneqarumaarnersoq. Sikassaatiliat tassa marriannut sikassaatiliat taakku paarnaqullugit misilitat qanoq qalipaateqalerpat? Imaat paarnaqitit kajortut taartik qillertit. Kusanartorujussuuvoq. Taava paarnaqullugit mannguit qaamasuupput. Taava qeqqus. Taava qeqqus kajortut qaamaruit tassa apeqqutaammat aamma marraq itsoq atornerlugu. Tassa kisianni ikuallattarpakka qassit 1240 grader tikillugit. Tassa taava ukua imaat orpigakujussuit ukiuni 4000-inik pisoqaassusillit katersorsimasatit imaat Danmarkimi uteruit qanoq iliussavigit? Naamik tassa maani ikuallaqqaassavakka. Taava ikuallariarakku arsakua tassa iluatigissavara. Taava tappavunnariarima siparninnguamilluunniit tassa arlaannulluunniit tassa kineqqaassavakka. Taava tassa sukujuit ilaa qaavani puttalaassapput taava piiariarlugit taakku sukujuit ima nakkartitsivikkut saleqqissaaqqissavakka. Taava naggataatigut kulmøllemik taasagaanni immaqa 2-3 timer missaani kaavitissavakka seqitseqqissaaqillugit. Tassa pujoralaannaavinngussapput. Suu, tassa pujoralaannaavinngussapput. Taava tassa pujoralaannaavinngoriarlutik soorunami imermik akoqassapput ilaa. Taava tassa marrarmik misiliitigissavakka. Marrarmik tarnutigeriarlugit taava ikuallaqqillugu taanna. Suu. Takuaa. Taama periaaseqarneq inuiannut allanut atorneqarsimava? Suu, tassa Kinakkunni, Koreakkunni, ukiut untritilerparujussuit ileqqorisimavaat taamani sikassassiortarlutik. Siornatigut suna atortaraluarpiuk imaluunniit suna atorneqartarpa aamma marriani taamani qallersaatigalugu? Sumi? Tassa sumiluunniit marriortuni. Aa, tassa assigiinngitsut atorneqartarput. Ujaqqat. Nunap assigiinngitsut ila. Sukuinnaq assigiinngitsut. Issormi atorsinnaava? Tassa misilinnikuunngilara kisianni aamma katersigunga ila. Issukunik misilikkusullugu imak. Tassa aamma takissavakka qanoq ikkumaarnersoq tassa pissanganartigu. Takanani imaattoq assaasut nunamerngit issumerngit piiagaasa misissorneranni aamma nassaartannguatsiarput takunngitsoorsimasaannik. Suu. Timmiarujuit, siggui, saarngit, aamma ullumi sunannguunerpat nassaarivara atortukoq. Saariutsaraluan imaallaat aamma ikiorpatit. Suu. Kisianni qaqutigoortorujussuuvoq. Tassa ukua orpigamerngit katersorpatit imaattoq. Tamanna issoq piiarneqartoq immikkoortiteqqissaaqqaarlugit. Suu. Imaattoq. Nakkartitsivik. Oqaatigeqqilaarutit nakkartitsivik. Nakkartitsivik qanoq iliortarnersoq. Tassa issuttuutikkulooriarlugit. Soorlu tamakku issuit seeq assigiinngitsullu. Kiserneruttarami taava tassa makkukujuit ilaa. Qernertuinnaapput tassami aamma nunamiinnikuunermi qernertuinnaassagami. Oqitsoralaarsuullutik. Taava akoqarunarpoq fosfatikuinnaq assigiinngitsunillu. Aamma tassa fosfat tassa aamma sikassasiarit atorneqartarput ullumikkut. Issoq aamma takanani nunami ukiorpassuarni saanernillu orpikkanillu naasunillu akoqarluni pisoqaliartornermini soorlu aamma naasunik issorissallugu iluassaqisoq. Suu, taamaappoq aamma immikkoortitsivunga imaattoq puisiannguaq aamma misilikkusullugu qanoq issanersoq. Naatitsilluassanersoq takissavarput. Soorunami imaattunngitsoornavi, inuussutissartaqanngitsoornavianngilaq naasut. Uerivik taamatut ukuninnga pisoqarsuarnik katersineq? Suu, tassa takeriarlugit ilaa. Torrallit inerneqarneri torrallaassappat tassa pilersaaruteqarpajuppunga immaqa aappaa katersiarteqqissallunga. Tassa suli nuna qerigami taanna assataa ilaa. Taava uku annertukuluunngillat pissarsiakka kisianni aappaagissamut tassa assaaqqileriarpata suli annertunerusut tamakku orpiakujuit takkussuutilerumaarput. Aappaagissamut tassa eqqarsarpunga torrallaassaguma katersiarteqqinniarlunga. Qeqertasussummi nassaarpassuit ukiuni tulliuttuni misissorluarneqassapput aanaveersarneqarlutillu. Saanikut aasaq manna siornalu katersorneqartut 100.000 missaat misissorneqartussaapput. Saqqummersitsitassanik aaqqissuisoqartussaavoq, assaanerillu aappaagu aappaaguagulu nanginneqassapput sulisorisat taakku sulisoriinnarlugit. Ilisimatuulli allarpassuit aamma sulisinneqassapput soorlu inuiaqatigiit pissusiinik ilisimatuut. Taava Qasigiannguani saqqummersitassanik aaqqissuussisoqassaaq, nassaammi tamaasa Qasigiannguit Katersugaasiviata pigisarivai. Nassaat saqqummersitassaanngitsut katersugaatigineqassapput, ilisimatuunullu sumiikkaluartunulluunniit soqutiginnaatilerujussuussapput, taamaattumik soqutiginnittut Qasigiannguanut takusaasariaqartassasut katersugaasiviup pisortaa Torben Simonsen oqarpoq. Tamakku saniatigut atuarfimmi ilinniutissanik atuakkiortoqassaaq. Aasaq manna assiliisumik assiliisaqattaartoqarsimavoq, assilisallu taakku seqersittagaassapput, assaanermi periaasiusartunik, nassaanik, nassaallu oqaluttuassartaannik takutitsisussat. Nassaalli pisoqarsuit tamakku nunatsinniinnaq soqutiginnaateqanngillat, taamaattumillu Qasigiannguani Katersugaasiviup pilersaarutigaa angalaartillugit saqqummersitassanik suliaqarniarluni. Taakku kikkunnut soqutiginnittunut, katersugaasivinnut, atuarfinnut allanullu angalaartinneqartassapput. Saqqummersitsinissalli aqaguagunnguaq pisinnaanavianngillat. Ukiut arlallit immaqa siusinnerpaamik ukiut pingasut qaangiuppata saqqummersitsinissaq siulleq naammassineqarsinnaassaaq. ukiorsuaq nalunartuli pillugu. Eqqaaqqisaq uatsinnut inatsisartoqarluni. Pissutsit assigiinngitsut malinnaaffigalugit. Qiniartigit siulimut anersaavat ujartigut siunissarput neriuutinik immertigut. Aalagut siuligut namminneq ingerlasut. Piniagassatik malillugit inuussutigalugit. Utaqqinngaratik ilinniartuarlutik ukiorsuaq nalunartuli pillugu. Eqqaaqqisaq uatsinnut inatsisartoqarluni. Pissutsit assigiinngitsut malinnaaffigalugit. Qiniartigit siulimut anersaavat ujartigut siunissarput neriuutinik immertigut. Aallakaatereerparput Saqqarmiut immikkoortuni marluusuni naggataat. Ukiut 3-4000-it matuma siorna nunatsinni nunaseqqaarneqartut Qeqertasussammi Aasivikkuat pisiulaarlugu. Aallakaatitassiamilu peqataapput Svend Møller, Elisa Petersen aamma Arnannguaq Høegh. Aallakaatitassiarlu Maria Simonsenip 1985-imi aallakaatitassiaraa.